Notsinzi. Jwago. Uyintoni kusixhila ipoti? Into njengento Jwago. Nosinzile mani. Hayi. Jwago andifuni bendithethe milanga liyatshisa. Zihlekwa ngamanye amadoda ngapha emangelengele. Bathi kutheni? Bathi wena uSister Nam uyancamathela kuyo yonke indawo ebambelele lentshela. Yabona Jwago. Don't hold garages. If you have issues, Nam, come. Let's talk about it. We are human beings after all, Jwago. Umthande umuntu. Umenzele everybody. Yena adlale ngefilms zakho. Udlala ngefilms zami nozinzile man. Udlala ngefilms zami man. Hayi. Mna andidibani mina bengabadlanga. Tu. Oh. Ozinzile. Jwago. Tshela ngancuma. Ndiyayazi uba kutheni uncuma. Ndiyayazi. Umuntu abhaqa imali empahleni yakho. Twi ayifake ethothi vumlo. Uba bebhaqa amapakethe amacondoms. Oh, ebezawuthetha ingathi yi-ambulance. Hayi. Igcine. Khakalake. Khakalake. Hey. Khakalake. Khakalake awuva uyabizwa ngitatakho. Usabela ngendlebe uyinja. Yo, hayi kaloku mama ndimva. Kaloku ilizwi lendoda engenamali alivakali. Oh shit. Andiyapha kutheni ezikawusi zikaNgqemba nazingahlambeki. Azihlambeki. Usile. Iyangcolisa uNgqemba. Lekhetha le. Khakalake. Yapha kugqamthwana uthi ndicela ilanto icuba likaNqatsi pha. Makancinci. Icuba ndikubele kulaa tata udla ngozolala apha nomama ebusuku awuphangeleyo. uNgqembe nalo ufuna ubethwa. Ngozenzile. Uyangcolisa uNgqemba.